Selamat datang channel ini di China. Teman-teman, hari ini aku mau menjual makan Indonesia lagi di China sini. Dan hari ini aku mau menjual kue nagasari ya. Kue nagasari ini waktu di Indonesia aku pernah belajar bikin sama Bu Ida ya. Jadi hari ini aku mau menjualnya di China sini. Semoga bisa jadi dan hasilnya jadi bagus dan enak. Hari ini aku mau menjual makan Indonesia di desa yang kemarin lagi ya, di desa Upin Ipin. Karena di sana lebih banyak orang dan lebih ramai teman-teman. Tapi karena kemarin kan hari Minggu, hari ini adalah hari Senin. Nggak tahu ramai atau enggak lah ya teman-teman. Tapi nggak apa-apa, yang penting kita selalu tetap semangat dan membuat menu-menu yang enak dan yang disukai sama mereka gitu teman-teman. Jadi bahannya juga aku sudah siapkan dan ini aku beli daun pisang di online di China sini teman-teman. Nah sekarang aku mau kukus dulu pisangnya dan mau bakar sebentar ini daun pisang. Kenapa mau dibakar? Karena lebih lembut dan mudah untuk kita nanti membungkusnya. Ikutin terus ya.
Ini kakek ini masih ingat nggak teman-teman nih? Teman-teman, ini adalah ayam yang sudah dimarinasi. Jadi ini rasanya sudah masuk ke dalam bumbunya, ke dalam dagingnya maksud aku. Dan nanti digoreng pakai tepung lagi ya, biar dalamnya lembut, luarnya crispy. Ini adalah pastel yang dibikin sama suamiku, teman-teman. Suamiku ini dia yang bikin sendiri ya. Udah bisa bikin pastel dah dia, teman-teman. Yaya, ini siang chi ini mei shi le ma? 想吃想吃想吃想吃啦太想吃了我给你一个尝尝好不好好好好我给你尝尝一个啊这个在我们印度尼西亚叫纳嘎萨利纳嘎达萨利我给你打开看看啊里面有香蕉然后这个是用粉做的然后有那个有姜米不是香米里面有香蕉然后是用那个 米粉做的，看看，给你尝尝一吃。我尝尝，我给你做的，我看看。一会儿你给我打广告，让他们也尝一尝啊。是甜的。好吃好吃，还热乎的呀。对，热乎的，因为刚蒸好，然后我们就直接来这边带着卖了。还是好吃。挺好吃。你尝尝了，奶奶。尝尝可以吗？可以吗？你尝尝。奶奶不尝，让你吃吧。嗯。好吃吧？好吃好吃。还记得好吃什么事吗？我都忘了，你多热不累，我太想你了。 哎那，对，哎那的意思，好吃 ，OK。 里面人家说的 banana。你说这就香蕉一个。饺子这是。对。炸饺子。炸饺子了。炸饺子。里面。几斤的？不斤的。还捏了。对。有那个模具。炸鸡块哈，要一份吗？啊。好嘞，稍微等会儿啊，鸡块还没熟。 微信收款送券，谢谢。谢谢啊。啊？鸡块是5块钱一份，然后这个是2块钱一个，我们印尼的点心。 给他尝尝去。哎呀，这饭好吃。尝尝好吃吧。好吃，这。好不好吃啊？好吃。尝尝吧。再吃点。尝尝可以，那个白色的好吃，尝尝。你拿一个尝尝，这都是让品尝的啊。 对，做出来的都是。这进来后的，你做咸人还是那是嘛的？这边人比较多，所以来这边买。吃呗，吃。这是炸鸡块，然后这个也好吃。那里面都有，你看，尝尝，这个是这个的，都有。你尝尝，吃呗。尝尝。没事吧？我看见你。然后炸鸡块也好吃，你尝尝炸鸡块。 免费品尝的，不买没事。那个是里面有虾、有米线，然后有土豆、胡萝卜都有，好吃。这个就是这个，这个是用香蕉叶包的，里面有香蕉，很好吃。这个在我们印尼一下都非常有名。 要不要？你要几个？吃卷。你吃几个，美女？吃卷。吃卷，看这黑的。是吗，我觉得。看看。没这里是。对。往热天的那个小娃娃都爱吃。那是什么玩意儿嘞？对。 每天我们的时候换样，不一样的。你看这饺子多少钱？1块钱一个。
那里面有虾，很好吃的，跟中国的不一样。我试过一下这个。要十个啊？嗯。好嘞。别的还要吗？鸡块5块钱一份，然后这个。鸡块可以尝尝。鸡块里面女儿，你自己尝吧，你女儿还小呢。啊，这个是鸡块，我们看到这个吃的，这是肉的。是的，拉酱一份，一份鸡块哈、啊，好嘞。大柳这个是什么？我孩子哈，西西2岁8个月。我记得这个跟俺的小子。对。今天生意如何？还可以吧，爷爷。微信收款15元。好嘞，谢谢啊。过去了，去啊。到了。给你番茄酱啊。那个帽子。谢谢啊。Lumayan ya teman-teman, langsung terjual 15 yen, langsung 10 parcel aku terjual, senang banget. Teman-teman, ini 2 piring pastel sudah aku goreng ya. Dan di sini masih ada 1 piring pastel lagi. Hari ini bikin 3 piring pastelnya teman-teman. Semoga hari ini juga bisa laris manis ya.这个是甜的味道啊，好像是面多些，那是吧？是吗？小米面，对，有点不一样的。这个是我们印度尼西亚的，这味道跟我们这不一样。是，嗯，一种你们说的那种味道，这个咸，嗯，我是小蛋的。给老板，你尝尝吃一个。没事，这个是我们印度尼西亚的，我直接给你打开了，你不客气。尝尝吧，尝尝吧。看，这个是在我们印度尼西亚很好吃，这个是，赶紧姐姐拿着吃吧，还是有点暖暖的，不凉。这个是甜的味道，然后这里面有香蕉，你咬大口。味道还行。味道还行哈。这肉块吧，嗯。Karena tuh kami jualannya kan di depan toko dia teman-teman, jadi aku kasih dia satu cobain. 还行吧。有香蕉，挺好吃。没吃过啊。这个你知道是什么叶吗？不知道。这个是香蕉叶。啊，懂了呀，不是香蕉叶。不是种子，是香蕉叶，包的很香是吧？你看一下。看看姐姐要买什么？这是什么呀？这个是？这个是像中国的饺子嘛，然后里面是有虾，然后有土豆、胡萝卜。这里面就是这个。这个。你可以尝一尝，用筷子尝也行。那个是甜味道的，然后里面有香蕉。这个。这个。对。那个是甜的。这个是那个，对，然后里面也有鸡肉。这点肉啊，不费劲，也那把那都是胡乱做的，也胡乱不做，他们扔过。嗯嗯。感觉怎么样？嗯。怎么样？哈哈。你大拇指，你说好。哈哈哈哈哈。挺好吃的。美女害羞了一会儿。嗯。我再尝鸡肉有尝尝吗？鸡肉你买过了是吧？没事再尝尝吧。这个鸡肉吗？对，那是鸡肉。对，好。啊，这是刚出锅的。对，还挺烫。这个叶是不凉的，叶是还热的呢。然后这个叶是刚出锅，你看看的要多少个？这个是1块钱一个，这个是2块钱一个，这个是5块钱一份。这个，要一份这个。然后要点这个，要一份鸡肉，嗯，这个能要几个？那个要是1块一个，对，便宜。你都要几个？要5个吧。要5个这个，然后这个呢？得要3个这吧。好，谢谢，我给你直接包装。对。kalau ini aku langsung pakai plastik teman-teman。这个再装3个吧，这个。再装3个。啊。好嘞。3个，一共6个，我给你10块钱吧。啊。这个好吃是吧？嗯，这个小孩们一般都很喜欢吃。
买啊？没有。没有。来、嗯。来、嗯。你看我做起来呗，做钱包嘞。也有这个一块钱一个的。这个。这个。可以尝。这个炸饺子可以尝尝，好吃，里面有虾仁。这块五块钱一份。你可以多少？这个你可以先尝尝，好吃，那是甜的，里面一般喜欢不尝。啊，对，加块五的。三个五块钱的，一共十块钱。哦。番茄酱，是你的是吧？你女儿啊？好嘞，谢谢啊。啊，你儿媳妇儿。好嘞，谢谢啊。好嘞。好嘞。Terjual 15 yen lagi. Tadi yang cowok itu dia beli 10 yen daging ayam dan 5 pangsit ya. Ini adalah sayur jangjau dia bawa. Ini adalah sayur. Ini adalah sayur. Ini adalah sayur. Ini adalah sayur. Ini adalah sayur.像中国的饺子里面是有虾，然后有菜。来一份吧，这个要一份啊，这个要。这个是两块钱一个，然后五块钱三个。那你要五块钱的吧？五块钱，这个你要几个？三个吧。三个，好。要这个三个，一块。要一。一共十三。微信收款十分元。好嘞，谢谢啊。炸鸡块，然后有炸这个饺子，这边有菜单，可以看看。这个是一个两块钱，然后三个可以五块钱。要三个这个哈，这个呢？这个要，这是多少钱的？一块钱一个，这个要三个吗？那个也有三个。这个要三个。你这个是三块钱。是哪个？炸鸡块还有炸饺子，有这个。这个是甜的，好吃，应该你女儿也喜欢，一般小孩都好爱吃。但是要这个，你要几份哈？啊，要一份。要两份。两份哈，好，那就刚好两份。给你番茄酱吧。啊，行。给你两个。嗯。来，陈老板。给你。花来着就啊，十块钱，嗯，都还很热的，刚炸好的鸡块，嗯，好嘞，谢谢，嗯。Ini ayamnya sudah digoreng habis, teman-teman. Dan
Kayaknya ini seporsi dua porsi sudah mau terjual habis lagi. Dan kue nagasariku sisa dua. Wow, senang banget sisa dua hampir habis ya. Kalau pangsit, bukan pangsit, kalau pastel sisa empat teman-teman. Soalnya kalau di China sini kalau bilang pastel pasti mereka nggak tahu ya. Ini kan pastel, pastel itu kan bahasa Indonesia. Nah, jadi ini kan mirip pangsit begitu. Jadi mereka bilangnya pangsit. Pangsitnya atau pastelnya sisa empat teman-teman. Semoga bisa habis semuanya ya malam ini. Biarpun hari ini adalah hari anak-anak sekolah, kebanyakan kalau di sini tuh orang tua atau orang dewasa, tapi nggak apa-apa. Yang penting kita tetap semangat dan selalu bikin makanan yang enak. Teman-teman, sekarang nggak ada orang. Aku lagi duduk tunggu-tunggu pembeli. Sekarang nggak ada pembeli, jadi aku mau makan satu aja. Tadi kan ini kue nagasarinya sisa dua, jadi ini aku makan satu sisa satu. Aku sendiri pun udah lama banget gak makan kue ini teman-teman, coba lihat. Lembut teman-teman. Aku cobain ya, buatanku sendiri, gimana rasanya. Ini aku jualnya 2 yen satu teman-teman, kalau 3, 5 yen. Rasanya enak banget ini, enggak bohong teman-teman. Bukan memuji buatan sendiri ya, tapi ini rasanya memang enak. Akhirnya pertama kali ini aku bikin, ini bisa berhasil kue nagasarinya teman-teman. Ada pisangnya juga. Waktu kecil, waktu masih SD, sering beli jajanan ini makan teman-teman. Kirainnya susah banget bikinnya, ternyata nggak susah buat aku. Bahannya juga gampang dicari, cuma ini daun pisang harus beli dulu di online. Beberapa hari baru bisa sampai di tempat kami sini, teman-teman. Enak. Sekarang aku mau beli sedikit makanan untuk bawa pulang. Nanti kami mau makan bersama di toko bersama papa mertuaku. Di sini juga kan juga banyak menjual goreng-gorengan dan makanan yang lain. Ayo aku bawa teman-teman pergi lihat ya. Dan aku mau beli ikan ini teman-teman. Ini ikannya crispy dan wangi. Yaudah teman-teman, ini semua gorenganku sudah terjual habis ya. Ayam goreng juga semuanya udah habis. Dan yang di sini pastelnya juga sudah habis nih teman-teman. Yang tadi ini kan aku taruh kue nagasari yang di sini juga. Jadi semuanya sudah terjual habis. Teman-teman, hari ini nggak nyangka juga ya jualanku bisa habis lagi. Kami senang teman-teman. Nggak sia-sia kami jualan di desa ini, biarpun jauh perjalanan dan dingin juga di perjalanan. Tapi kalau jualan laris, hati senang dan jadi hangat teman-teman begitu. Gorengan, maupun itu gorengan, maupun itu kue-kue manis atau asin, rasanya mereka di sini pada suka dan makan Indonesia ini cocok di lidah mereka. Yaudah, sekarang kami mau beres dulu dan mau pulang ya.
Ya udah teman-teman, jadi video hari ini cukup sampai di sini ya. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton dan sudah mendukung channel aku. Kasih like, comment, dan subscribe. Bye-bye. Sisi bilang bye-bye.